Fakafetaʻi hoku laumālie, tau aʻu mai ki he Sāpate moutolu kotoa pē. Kuo mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e Sāpate ni, māʻoniʻoni ʻo fāʻofale ʻiate moua, pea mo e folofola mo e fekau kuo tuku ki homo loto mo e laumālie, ke fai hono tataki, pea fai ʻaki hotau fakalotolahi ʻi he fakaʻosinga ʻo e Sāpate ko eni. Pea pehē talitali lelei kimoutolu kotoa pē setuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻoku ou ʻamanaki lelei pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e ʻofa lahi atu. ʻEiki, ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ke tau lotu. ʻE ʻAfio, ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu ʻemau aʻusia e Sāpate hono ua faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Ko eni ʻoku mau fononga talu mei he Pulelulu Fakaefuefu ke mau aʻu ki he Uike Tapu ʻa e feitau lalo kae ʻave hao kimautolu ke mau aʻu ki he Sāpate Paame pea mo e Uike Tapu ke mau kau he sio ki Kalevale. Fakamolemole ke taki kimautolu ke mau ikuna, he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi kamata ke tau hiva mo e lotu he efiafi ni, 365, 365. ʻEiki, ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻAfiona. Mau tulolo he efiafi ni, ke fakataufolofola atu ki hoʻo ʻAfio, pea mo e loto fakafetaʻi. Fakataufolofola atu ki hoʻo ʻAfio, pea mo e fakaʻapaʻapa. Fakataufolofola atu ki hoʻo ʻAfio, pea mo e fiefia. Fakataufolofola atu ki hoʻo ʻAfio, pea mo e loto ʻapasia. Fakafetaʻi ʻofa lahi pea mo e tauhi hao ʻa e ʻAfiona he pilikimi ʻoku mau fai he taʻu ko eni. ʻIkai ha meʻa ʻe lilo pe puli ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, he ko koe ko e Tokaimaʻananga, ko koe ko ʻImanuela, ko koe ko e Mīsaia, ko koe ko e ʻOtua moʻui, ko koe ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Mau hūfanga atu ki hoʻo ʻAfio mo e fakafetaʻi. Fakamolemole ki hoʻo ʻAfio, ʻikai ha taha moʻui ʻe tonuhia ke hanga ʻo fofonga mai ki he ui mo e lotu mo e tautapa ʻoku fai atu ki hoʻo ʻAfio. Sīsū ē, tokoni mai. Mau fakamālō lahi atu ʻemau aʻusia ʻa e māhina ʻo e fononga taʻu ko eni, ʻikai ha meʻa ʻe puli ki hoʻo ʻAfio. Ko e māhina eni 11 ki he taʻu ʻe taha ʻemau taʻelava ki Saione, ke fai homau fatongia ko e hiva mo talaki hoʻo kosipeli, kae fakafetaʻi ko e taʻau mo e fakalaka ʻo taimi, ko e pē meʻangāue ke mau ngāueʻaki, ʻo lava ke mau feʻaʻaki ai he ope ʻi he kelesi mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau hūfanga atu he efiafi ni mo e fakafetaʻi. Mālō hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo fakalaumālie ʻa houʻeiki. Mālō hoʻo fakalelei ʻa matāpule. Mau fakafetaʻi, Sīsū ē, mālō e ʻofa lahi. Ko eni mau lolotonga fononga mei he Pulelulu Fakaefuefu, mau fononga ki he Uike Tapu. Ko ʻemau fononga ko ia he ʻaho ʻe 40, mau fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e māhina ko eni, ka ʻikai ha meʻa ʻe lilo ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ko e talu mei he Pulelulu Fakaefuefu, mau ikuna e ʻuluaki Sāpate ʻo e Lēniti, ko eni e Sāpate hono ua ʻa e feitaulalo, ka ke ʻeikivaka he fononga ʻoku mau fai he ʻaho 40, ʻo tuku ke mau tūʻuta ki he Uike Tapu, ko ʻemau kau he sio ki Kalevale, ʻi he ivi ngāue mai Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻAfio, mau fakamālō lahi atu. Mau lava mai ki ho Saione, hiki ha feilaulau ki hoʻo ʻAfio. Meʻa fakafiefia, ʻoku laumālie pē sino hā mai hoʻo ʻAfio, ka ko e siasi. Laumālie pē fānau mo e makapuna houʻeiki. Lelei pē ʻa Vakalahi, Maputuhiua mo Fale Matāpule, Toketā Fineʻeiki Faifekau, Kalesita ʻUluave Tuʻifua. Fakafetaʻi ʻofa lahi mo e tauhi hao ʻa e ʻAfiona ki hono loto fale. Ka ʻikai ha meʻa ʻe puli ka ko e ui kuo ke fai mo e puletaki kuo ke fai he kaunanga ko eni. ʻOku tuʻu taʻeteteki e fai fatongia neongo ko e matakali kehekehe. Ka ʻoku mau ui tokoni he Laumālie ʻo e ʻAfiona, Sīsū ē, tokoni mai. Ko ena hoʻo sētuata, Viliami Toʻia, ke maʻu hono hoa ko e Palesiteni ʻo e houʻeiki fafine. Faʻaki Toʻia ke faʻa fale ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tokoni sētuata Vakalahi. Kau mai Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ko ena e sekelitali ʻo e siasi, Leanetai Malakai. Faʻa fale ho Laumālie Māʻoniʻoni. Talēkita ena Niuafe Tuʻihalamaka. Tumasi ʻemau fānau. ʻEiki ē, tokoni mai. Faʻa fale ho Laumālie, ko e hā ha feilaulau te mau fai ʻi he kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, ke taki muʻa e ʻAfiona pea tohi mo tongi ki homau ngaahi loto. Ko e kaveinga e māhina ni, ʻio, ko e teuteu ʻo taʻeteteki, teuteu ʻo vilitaki atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo, pea te mau hoko ʻo liliu. Kaveinga ʻoku mau fononga he māhina ko Fēpueli. Mālō hoʻo ʻofa lahi. ʻA feitaulalo, ʻafio mai ki he lotu ʻoku mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio. Sīsū ē, tokoni mai, ʻoua naʻa ke tuku ke mau tuenoa. Tuku ke mau kei nofoʻia, neongo e fuʻu mahaki fakaʻauha ʻoku ne kāpui ʻa māmani. ʻIo, ʻOtua, ʻoku mau ofi atu ʻo ʻolunga ki he kaliloa. Ko koe pē ʻa e kaliloa, ko koe pē ʻa e vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Pea ʻoku mau ʻolunga atu ki ho fatafata māfana, pea ke fanafana hifo. Fakafetaʻi e ʻofa. Heʻikai te mau lavea. Neongo e fuʻu faingataʻa ko eni ʻoku ne kāpui ʻa māmani. Fakafetaʻi ʻoku mau sio mata. ʻOku hoko e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni. Neongo ʻoku lahi e mate mo e tō tau, Ka ʻi heʻemau vivili atu ke mau anuanu he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona, ko e vaiola ʻa māmani, pea heʻikai te mau lavea. Mau fakamālō lahi atu. Mau ʻosi ʻa e Sāpate hono ua Lēniti, Sīsū fakafetaʻi e ʻofa ʻoku kei hao pē loto fale ʻo e siasi, ʻikai ha lavea. Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngāue mai Laumālie fakamolemole, ʻafio homau ngaahi loto. Fakafetaʻi. Naʻa ke foli pē ʻi māmani he taʻu ʻe 30 tupu pea ke hāʻele ki ho langi, ʻi langi. Fakafetaʻi naʻe tuku pē ho Laumālie ke mau feʻao, ko ʻImanuela ʻi homau lotolotonga. Pea ʻoku mau kei moʻui ai, taʻataʻa maʻongoʻonga ʻa e ʻAfiona. Vaiola māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Hanga ʻo fofonga mai ki heʻemau fononga ko eni mei Pulelulu Fakaefuefu, he ʻaho fānoa ko eni te mau fononga ai ki he Uike Tapu mo e Sāpate Paame, Sīsū ē. ʻAve ʻi taulalo, ʻEiki vaka heʻemau fononga he ʻaho 40 ko eni. Tuku ke mau aʻu, ka mau kau fakataha mo kinautolu kotoa pē he ope ʻoku mau ʻinasi ʻi he folofola ko eni. Tuku ke mau sio ai he Uike Tapu ʻo aʻu atu ki Kalevale. ʻA naʻa ke fononga mamahi ai, tapu pea mo hoʻo ʻAfio. Naʻe hoko pē ho ngaahi tā ko homau lavea. ʻAve ʻi taulalo ho fakaʻofa, ho lotu eni mo e fakafetaʻi. Mālō hoku fakalaumālie. Ka siasi ʻo nouti ʻi he ivi pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki fakamolemole ʻa e fakaʻofa. Ko e lotu eni ko eni folofola mo e kaveinga māhina ko eni, tuku ke mau muimui. ʻOku lava pē mau muimui ʻa e kosipeli ko eni Maʻake ʻi he kelesi mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAve ʻi taulalo ʻa e fakaʻofa, ko e lotu ʻe ʻOtua ko e ngataʻanga ē. Ko hoku loto ē mo homau loto. Fakafofongaʻi ko e tuʻu ʻi he tuʻunga ke hiki ha feilaulau. Fakafetaʻi ʻi he ʻofa fungani ʻaufuatō ʻa e ʻAfiona. Sīsū ē, tokoni mai. Fakafetaʻi naʻa ke hifo, fokotuʻu puleʻanga ʻo Iāue ʻi māmani. Hoko mai he tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi, pea mau hūfanga ai. ʻAve ʻi taulalo ʻa e fakaʻofa, ko e lotu ē ʻoku hake atu ki hoʻo ʻAfio. Sīsū, ʻave ʻi taulalo, fakakakato mai. Naʻa kuo ʻatā ʻoku ngalo heʻemau hū ki hoʻo ʻAfio. Sīsū ē, fakakakato mai siʻi ngaahi fāmili kotoa ʻo nouti. Fafale ho Laumālie Māʻoniʻoni. Aʻu ki heʻemau fānau, nautolu ʻoku nau sipoti, malaʻe ako, meʻa kotoa pē ʻOtua. Tuku ke mau kātaki, mamahi mo fiefia ki hoʻo ʻAfio. ʻI hoʻo kau mai te ke tau kau mo koe Sīsū. ʻI he Sāpate hono ua ʻo e Lēniti mo e fononga ʻoku tau fai he ʻaho ko eni fānoa ki he Uike Tapu. Hanga ʻo fofonga mai ā. ʻAve kimautolu ke mau ikuna. Ka neongo ʻoku mau mate mo moʻui maʻa e ʻAfiona, Sīsū ē, fakamolemole mau tangata pē. Ka mau ikuna e meʻa kotoa pē, ko e kelesi tōmua ʻa e ʻAfiona. Ko e lotu pea mo e hū mo e fakafetaʻi mo e fakapā atu ki he Laumālie ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAve ʻi taulalo ka ke tali lotu mai ā, ko ia ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. lēsoni te u lau ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake, vahe 8, veesi 33 ki he 38. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ka tafoki ange ʻa Sīsū ʻo hanga ki heʻene kau ako, ʻo ne valoki ʻa Pita, ʻo ne pehē, Tuʻu ki mui Sētane, he ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakaeʻotua ʻoku sio ki ai ho loto, ka ko e ngaahi meʻa fakaetangata. Pea ne ui ange ʻa e kakai fakataha mo ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke fakahaofi ʻa ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku ne tuku ke mole ʻene moʻui, koeʻuhi ko au mo e Kosipeli, ko ʻene fakahaofi ia. He ko e hā hono ʻaonga ki he tangata ke maʻu ʻa māmani kātoa ʻi heʻene ngāue, kae mate ai, kae mole ai ʻene moʻui? He ko e hā ʻe ʻatu ʻe he tangata ke fakatauʻaki mai ʻene moʻui? Pea ka ai ha taha te ne maaʻi au mo ʻeku ngaahi tala ʻi he ʻao ʻo e toʻutangata ni, ʻa e toʻutangata alafia kae feʻauaki mo angahala ni, pea ʻe maaʻi ʻa e tokotaha ko ia ʻe he Fanautama ʻa Tangata, ʻo ka hāʻele mai ia mo e nāunau ʻo ʻene ʻEiki, mo e haʻofia ia ʻe he kau ʻāngelo tapu. ʻĒmeni. Ko e himi 62, ko e 614 e himi. ʻOku tau kei moʻui mo femātaaki, fakafetaʻi hotau maluʻi, ʻe Tamai Fakalangi. Tapu ki he ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e ngaahi mokopuna houʻeiki. Tapu kia Vakalahi, ko Tuʻuhio, Fale Matāpule. Fakatapu ki he Toketā, Faifekau Kalesi Taulave Tuʻifua. Fakatapu ki he Setuata, Viliami Toʻia. Mo hono hoa ko e Palesiteni Kakai Fefine, Faki Toʻia. Fakatapu ki he Tokoni Setuata, Lavaka Malakai. Tapu ki he Sekelitali ʻo e Siasi, Meleane Tai Malakai. Tapu ki he Talēkita Potungāue, Niuafe Tuʻihalamaka. Tapu ki he Setuata Mālōlō, Pulotu Tuʻuholoaki. Fakatapu atu, Pule Lautohi Sāpate, Tiu Kanatea. Tapu atu ki he ngaahi fāmili kotoa Siasi Nouti. Pea tuku muʻa ke ʻoatu e fakatapu ki he ope. Kimoutolu, fanongo mai e kosipeli ʻaho ko eni, fai fakahā malanga ko eni. He tau fononga, he uike, ʻi he Lēniti, fakamolemole, ke aʻu atu ko ia e fakatapu ni. Ko e kaveinga ʻo e malanga fakahohaʻa ʻo e efiafi ni, kaveinga māhina ni, teuteu, fili ke vave, liliu moʻui. ʻOku fie kaveinga pē māhina, ʻa e kaveinga ʻo Fēpueli. ʻO toʻo pē, toʻo lalahi ke mahino, teuteu, fili ke vave, liliu moʻui. Veesi malanga, hā he kosipeli naʻe lau. Maʻake, vahe 8, veesi 34. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hoko hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, ke ne hoko ko hoku lahi. Tau fakafetaʻi, ko e kaveinga ʻa e pea mo e veesi malanga. Tau fakafetaʻi he ʻofa lahi pea mo e tau haʻa ʻAfiona. Māhina eni hangē pē ko e lotu naʻa tau fai he 11 ki he taʻu taha. Mo e tau feʻao, mo e fuʻu faingataʻa lahi ko eni. Mahaki fakaʻauha, kuo ne kapo māmani. Ka koeʻuhi ko e Kalisitiane hangē ko kitautolu, ʻoku ʻikai te tau teteki, pea ʻikai ke tau ilifia. Koeʻuhi he ʻoku tau kau pea mo Sīsū. Ko ia ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu he fuʻu māhina ko eni 11 ki he taʻu ʻe taha. ʻOku ʻikai ha taha ʻi hotau loto fale, ʻi he Siasi Nouti ʻi Lavea, ko e ivi, mo e ngāue Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Ko e Sāpate eni hono ua ʻo e Lēniti. Sāpate ʻuluaki pē eni talu mei he Pulelulu Fakaefuefu. ʻOku talamai ai ke tau fononga he ʻaho ʻe 40 ki he Uike Tapu. Pea koeʻuhi ko ʻetau fononga ko ia, ko e Sāpate eni hono ua ʻo e Lēniti. Pea fai fakahohaʻa malanga ko eni mo e kaveinga pea mo hono koloa folofola. Fakaʻamu ke tau ʻinasi ai pea tau fononga mo ia. Ko e kātaki mamahi, pea ke tau hoko ko e mateaki, pea ke tau fua hono kolosi, pea tau hoko ai ko e lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō Sīsū, mālō e ʻofa. Hanga ʻe Maʻake ʻo ʻomi e meʻa ko eni. Ko e hā koā e tisaipale? Ko e hā koā e tisaipale? Hanga ʻe Maʻake, fakamatala ʻa Maʻake, hanga ʻe Sīsū ʻo ui ʻene kau ako ʻe toko 12, pea ne ui ia ko e kau ʻaposetolo. Sai, ko e fiemaʻu pe ko e hā hono ʻuhinga ʻa e tisaipale. Tā ko hono ʻuhinga tisaipale, ko e ako ʻa Sīsū. Tisaipale, ko e ako ʻa Sīsū. Mei he ʻaho Pulelulu, ʻuluaki Sāpate ni, kuo ikuna naʻa malanga ai ʻa e tangataʻeiki sētuata. Ko eni e Sāpate hono ua e Lēniti. Tau fononga mei he ʻaho Pulelulu fakaefuefu, ʻo tau sio ki he Uike Tapu, fononga e foʻi ʻaho ʻe 40. Mālie hono fakalea ʻe Maʻake. Naʻe ngāue ʻa Maʻake he taʻu ʻe 30 tupu ʻene foli holo ʻi Palesitaine, hono uki e kakai ke hoko ko e kau ako, ko e hā e tisaipale, ko e ako ʻa Sīsū. Tā ko Sīsū pē ʻa e tisaipale, tā ko ʻene kau ʻaposetolo, ko e kau ako ʻa Sīsū. Pea mei he taʻu 30 tupu naʻa ne foli holo ai ʻi Palesitaine, pe naʻe lau afe, pe naʻe lau mano, ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau muimui kia Sīsū, ko ia ʻa e kau tisaipale. Ko koe ʻa e tisaipale, ko au ʻa e tisaipale. Ko e kau ako ʻa Sīsū. Mālō Sīsū ʻofa. ʻOmi e kaveinga māhina ni femuimui pē, teuteu, fili ke vave, pea liliu e moʻui. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, ʻe hoko ai ko e lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālie hono ʻai e fakalea ʻe Maʻake. Ka ʻi ai ha taha ʻoku maumau lao he puleʻanga Loma, pea ʻoku pehē ni hono founga. Fekau ʻa e tokotaha ʻoku maumau lao ke ne fua e kolosi pea lue holo he feituʻu fakapuleʻanga ʻi Loma. Ke sio e kakai ʻo Loma mahino ʻoku nau fua holo he feituʻu fakapuleʻanga, ʻoku mahino ʻoku nau tukulolo ki he lao ʻo Loma. Hanga ʻe Maʻake ʻo ʻomi ia ke tau fononga mo ia hangē ko ʻetau veesi malanga. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fua kolosi ʻi he pilikimi ʻoku tau fai, fua hoʻo kolosi, pea te ke hoko ko hoku lahi. Fakafetaʻi naʻe fua kolosi ʻa Sīsū. Fononga he hala ʻū mamahi. Naʻa ne sio ai ki Kalevale. Pea pehē hono ʻomi kiate kitautolu ke tau mātuʻaki hoko hangē ha mateaki. Fononga ʻo ko eni ʻoku tau fai pea mei he Pulelulu fakapulelulu, mei he Pulelulu fakaefuefu. Fononga he foʻi ʻaho ʻe 40 ki he Uike Tapu, ki he Sāpate Paame. Mo meʻa ange, ʻa e ʻasi e fika ko eni. ʻOsi hono papitaiso ʻa Sīsū ʻi Sioatani, punakaki ʻa e fuʻu tēvolo, pea mo Sīsū, tapu mo Sīsū, ki he toafa. Naʻa fuhu ai ko e fuhu lahi taha ʻi māmani. Naʻa fuhu he toafa ʻaho ʻe 40, pō ʻe 40. Pea hūfanga he fakatapu, naʻe ʻi ai ha meʻa ʻa Sētane mavivi. Fakalea ʻe Luke, fai atu ʻena fuhu, fai atu ʻena fuhu, foʻi takai ʻe 40. ʻIkai ha meʻa tēvolo ʻe mavivi, pea holomui, talitali faingamālie. Moʻoni pē hiva, pē ʻuluaki ʻo mātuʻa. Neongo pē maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ka pusi pē ke talaʻofa. ʻE hoko mai e kuonga, ko e ivi ʻo Sētane ʻe fakangatangata. Fakafetaʻi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ivi he fuhu ni. Fuhu lahi taha pē eni ʻi māmani. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi ʻa e tēvolo. Hala mo e kiʻi tuku ʻe tahi. Ha meʻa naʻe ikuna ai ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga, ko e ʻasi pē 40 ko eni ʻi he moʻunga Sainai he ʻaho ʻo Mōsese. ʻAho ʻe 40. Ko e ʻasi pē 40 ko eni he fononga kau ʻIsileli mei ʻIsipite ki Kēnani, taʻu ʻe 40. Ko eni ʻa e Sāpate ʻo e Lēniti hono ua. Toe ʻomi pē mo ia ke tau fononga mei he Pulelulu fakaefuefu, ʻaho ʻe 40. Ki he Sāpate Paame, pea mo e Uike Tapu. Fakafetaʻi Sīsū ʻe ʻofa. Ko ia ʻe hoko ko hoku lahi, ke ne mātuʻaki hoko hangē ha mateaki, pea ke ne fua hoku kolosi, pea ke ne hoko ko e lahi. Teuteu, liliu ke vave, liliu e moʻui. Teuteu fili ke vave, liliu e moʻui. ʻOku ʻi ai e maamaloa he Kolisi ko Tupou, ʻoku ui ko e maamaloa Matekelioa. ʻOku ʻi ai e moto Kolisi Tonga, ko e Mate Maʻa Tonga. ʻIlonga ha moʻui ʻoku pīkitai ki he Kolisi ko Tupou, ʻoku ne lava tuʻa mo fale, lava ʻuta, meʻa kotoa pē, he ʻoku tolu e maamaloa, maamaloa, pea maamaloa Loumaile, pea maamaloa Matekelioa. Pea ʻoku lahi, ko e papa maama Matekelioa, ʻoku lahi kakai ai, nau lava malaʻe, ʻi tōkanga, ʻi ʻuta, ʻi malaʻe ako, lava kātoa, pea hilifaki kinautolu ʻa e maamaloa Matekelioa. Ko ʻetau veesi malanga ia. Hangē ko ia te hoko ko hoku lahi, ke ne fua kolosi, pea ke ne hoko ko e lahi ʻi hoku puleʻanga ʻoku. Hangē pē ko e fakahoha naʻe fai. Hanga ʻe Maʻake, kai e taha maumau lao, pea fua fuʻu kolosi, fua holo ʻi he potu fakapuleʻanga ʻo Loma ke mahino ʻoku tukulolo ke lava ʻa Loma. Pea ʻomi ia, fua kolosi ko ia, ʻai ʻe Maʻake, he meʻa ko eni fai ki ai fakahoha. Tau fua kolosi pē, ʻoua ʻe fie fai. Siasi ʻo Nōuti, ko e fononga eni ʻoku tau fai he ʻaho ʻe 40. Mei Pulelulu Fakaefuefu, ke tau aʻu ki he Uike Tapu. Ko ʻetau aʻu ko ē he hā. Tau aʻu ko ia, moʻoni pē himi, naʻa mo ikuna ʻi hā e taʻataʻa. Naʻe tafe ko ivi Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fononga pea mo e veesi malanga ko eni. Kosipeli, vahe 8 veesi 34. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui ki hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki. Ko ia kau maamaloa Matekelioa, ko ia Siasi ʻo Nōuti, tau fononga he foʻi ʻaho ʻe 40 ko eni, ki he Sāpate Paame, tau fononga pea mo Sīsū Kalaisi. Ke ke hoko koe ko e mateaki, pea hoko au ko e mateaki. Pea ki he hope, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai he folofola ko eni, mo e veesi malanga, ke tau mātuʻaki hoko hangē ha mateaki. Mo meʻa ʻi he kiʻi Sāpate Paame, tautolu pē eni naʻa tau kaila, Hōsana, Hōsana. Tautolu pē naʻa tau kaila ko e fakamoʻui. Tautolu naʻa tau tui ki ai naʻa tau lī ʻa e paame. Tautolu naʻa tau tui ki ai ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Naʻa tau lī ʻa e meʻa ki he funga kiʻi ʻasi. Fakafetaʻi. Mo meʻa ange ki hotau natula. Tau Hōsana he ʻaho ni, pea pongipongi fakamaau ʻia Sīsū. Tautolu pē naʻa tau toe kaila. Kalusefai ia. Kalusefai ia. Kalusefai ia. Siasi ʻEiki, Siasi ʻo Nōuti, kau Kalisitiane kotoa pē, hope ʻoku mou meʻa mai. Ke tau liliu moʻui. Hangē ko e kaveinga ʻo Fēpueli ni. Tau teuteu. Pea liliu ke vave. Pea liliu ʻetau moʻui. Ko e liliu, ko e about turn. Ko e liliu, ko e tafoki fua. Liʻaki mo hangē ko e malanga naʻe fai he Sāpate kuo ʻosi. ʻUluaki Sāpate ʻo e Lēniti. Malanga he fakatomala. Fuʻu lahi ko ē naʻe fai hangē naʻe fakahā ki ai. Pehē fakaʻamu. Tau fononga he foʻi ʻaho 40 ko eni. Ke tau hoko kotoa pē ko e kau mateaki. Pea heʻetau hoko kotoa pē ko e kau mateaki, tau fua hono kolosi. Ke fakamahino ki māmani. Tau kau pea mo Sīsū. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Ko e aʻu mai ki he Uike Tapu. Pea mau sio leva ki Kalevale. Pea ke fononga. Fakafetaʻi ʻofa. Fakafetaʻi kātaki. Te mau aʻu ki he Uike Tapu. Pea ke fononga ai ka mau muimui atu. Ko kimautolu eni kau muimui. Mau tui ke mau hoko hangē ha mateaki. Naʻa ke kātaki mamahi. Naʻa ke talangofua. Naʻa ke hangē ha mateaki. He naʻa ke fua ho kolosi. Pea ke aʻu ki he tumuʻaki. Pea toki lea mai, lea mei he moʻunga. Kuo lava, kuo ʻosi. Siasi ʻEiki, kaungā pilikimi. Kalisitiane kotoa pē ʻoku mou fanongo mai he ʻaho fakahohaʻa ni. Ke tau hoko kotoa pē ko e kau mateaki maʻa Sīsū. Ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Molemole atu. Hoʻo fononga fakaʻosi ʻi Via Dolorosa, he hala mamahi. Naʻa ke ikuna, naʻa mou ikuna he hā? He talangofua kakato. Pea ke fua ho kolosi ke fakamoʻoni kuo ke talangofua ki he Tamai, pea ke aʻu ai ki Kalevale. Kuo lava, kuo ʻosi hoʻo ngāue. Kuo ke hoko ai ko e lahi. Ko kimautolu eni e kau muiaki. Fakaʻamu ke mau puke e veesi malanga ko eni. Ko ia kotoa pē ʻoku muimui mai kiate au, ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko e lahi. Talamonū atu ki he Kalisitiane kotoa pē ʻi he ope. ʻUmaʻā Siasi Nouti, Fineʻeiki Faifekau Toketā Kalesita ʻUluaki Tuʻifua. Mālō e faingamālie kuo ke tuku maʻaku. Ko e ʻikai ha ivi, ka Laumālie pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai e tui mo e falala ki ai. ʻAho ni, tau ō fakataha mo Sīsū ʻi Kalevale. Pea folofola mai Sīsū kuo lava. ʻIo, ko ʻetau hoko kotoa pē ko e lahi, ko ʻetau lava fua hono kolosi, pea tau hoko kotoa pē ko e lahi. Fononga fakataha pea mo e kaveinga māhina ni. Teuteu, fili ke vave. Kuo liliu ʻetau moʻui. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko ʻetau himi tuku ko e 549. Kehe ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Ke tau lotu. Sīsū he ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ke mau fai tukupā. Te mau taukave ho tuʻutuʻuni pea mau mateaki pē ki ho huafa. ʻE Sihova mo ho kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna ʻetau ʻa heli, tā ʻuluafi he tau ʻo ka fai. Fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui he Sāpate fakaʻosi ʻo e ua māhina ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ke kei hoko ko e tauhi sipi lelei, ʻoku ke kei kapiteni he funga vaka ʻo Nouti, pea fai ai homau tataki. Mau aʻu mai eni ʻemau fononga ki he ʻaho fakaʻosi, ki he uike fakaʻosi ʻo e māhina ko eni, pea mo e hala fononga e fahaʻitaʻu ʻo e Lēniti. ʻOku mau kei feongoʻaki pē ʻi he fiefia, pea mo e moʻui lelei ʻi he tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Pea moʻoni pē ʻa e uki kuo fai ho sevāniti mei moʻunga, ke mau teuteu, pea mau fili ke vave, ke mau hoko ko e kau fua kolosi, ʻo mau liliu ʻemau moʻui, ʻo muimui kiate koe, ʻo tuku homau loto, kae fai ho finangalo. Fakafetaʻi Sīsū ko e koloa folofola kuo mau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ko eni. Hono fakalotolahi kimautolu ke mau teuteu maʻu pē. He ʻoku ʻikai te mau ʻilo ʻa e ʻaho ʻe toe hāʻele mai ai ho ʻAlo. Ka ʻoku mau ʻilo hoʻo ngaahi palōmesi, pea mo hoʻo ngaahi kovinānite, ʻoku kei tuʻuloa ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻoku kei tukupā ʻa e ʻAfiona ke ke hoko ko homau ʻOtua. Ka ko ʻemau tukupā mo ʻemau tali ʻa e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke mau hoko kotoa pē ko e kau muimui ʻo Kalaisi, ʻo kalusefai ʻemau moʻui, ka mau hoko kotoa pē ko e lahi ke fakahoko ho fatongia. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Ko e fanongo ʻa e leʻo ʻo e tangataʻeiki setuata mālōlō. Ko e taʻu eni ʻe taha mālō ʻemau lockdown, mo ʻemau takitaha nofo pē ʻi hono ngaahi loto fale. Fai ai ʻemau lotu, pea fai ai ʻemau tauhi ki he ʻAfiona. Ka ʻi he ʻaho ni kuo mau fanongoa hono leʻo, he naʻe kei pōlepole ʻi heʻene moʻui ke talaki ʻa e ongoongolelei, pea talaki ʻa e kosipeli. Pea ʻi he fakafaingamālie ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he kei tuku maʻu ʻene tukupā ke hoko ko e tangata malanga, pea ke ne fakahoko ʻa e kosipeli. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi fāmili ʻo e siasi, ka ʻoku toe ope atu hono leʻo pea mo e talaki ʻo e kosipeli ʻi he ope pea mo e ʻatā. Pea ko e monūʻia ia pea mo e tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. ʻOku ne kei loto lahi, loto toʻa. Neongo ʻoku ne aʻu ki he taʻu ʻo e ngū, pea kuo ne toe ʻinasi e tāpuaki ʻa e ʻOtua taʻu ʻe 80, fononga atu eni he 81, fakafetaʻi Sīsū e ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga ange ka ko e moʻui. Pea fungani ʻaki he moʻui ʻoku ne hoko ko e muimui ʻo Kalaisi, ʻo fua kolosi ʻi he tauhi kiate koe, pea malangaʻi ʻa e kosipeli. Mau hapai pē ʻOtua, fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā hono fale. Siʻi Uineti pea mo e poupou ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, mau fakafetaʻi ke mātā hono fofonga ʻoku ne maʻu pē ʻa e moʻui lelei, ivi pea mo e mālohi. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ko e kei foaki ʻa e ngaahi tāpuaki kiate ia koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa fakasino naʻe fononga mai ai ʻa e moʻui. Ka ʻi he tui pē mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia ʻo e fua kolosi ʻoku mau fai, he ʻoku ʻi ai ʻa e kalauni kuo ke tokateu. Ka ʻi he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e loto fale ʻo e setuata mālōlō, pea mo e tongi ʻo e folofola, tuku ke nofoʻia ia ʻi homau loto mo homau laumālie, ko e fakalotolahi ki he hala fononga ʻoku fai. Neongo ʻa e fakapoʻupoʻuli mo e ngaahi faingataʻa ʻoku mau feʻao mo ia he ʻaho kotoa pē, ka ʻoku mau lotu ʻo tekaki ki he ʻAfiona, ʻi he ʻiloʻilo pau ʻoku ʻikai ke siva ʻemau ʻamanaki, ʻoku ke kei hoko pē ko e tauhi kiate kimautolu. Fai tāpuekina Uineti kae ʻumaʻā ʻUkuvalu, pehē ki hono fale pea mo e fānau mo e fanga mokopuna, pea tuku ke nau kei falala pea tui pīkitai ki he ʻAfiona ke fai honau tauhi. Fai tāpuekina e folofola fakataha mo e setuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻa kinautolu faingataʻaʻia fakasino, ko koe pē ʻa e moʻuiʻanga ʻi heʻemau tekaki pea mo e hūfia ki he ʻAfiona. Hanga ʻi fofonga mai ʻe ʻOtua, fakaʻosinga e māhina ko eni, mo e uki ai pē ke mau teuteu ʻi he ʻaho kotoa pē, pea fai ʻemau fili ke tonu, ke mau fili kiate koe ʻAtonai Sihova. Pea fai ho finangalo ʻi he faʻahitaʻu Lēniti ko eni, ke mau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai, mau lau ho folofola ko e fakalotolahi ia ki he hala fononga, pea mau tauhi kiate koe he ʻikai te masiva, he ʻikai te mau tuēnoa. Hanga ʻi fofonga mai ʻa e ʻOtua, ʻa e lotu ʻoku hake atu, foaki atu fakataha mo ʻemau moʻui, fokotuʻu taloni ai, tala ai ho fatongia. Pea tuku ke mau kei hoko pē ko e kau fua kolosi ʻo muimui kia Sīsū. Hanga ʻi fofonga mai ʻa e ʻOtua, ki he lotu kuo hake atu. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo ʻofa ʻiate kimautolu, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki setuata mālōlō ʻIkuvalu Tahafe, koeʻuhi ko e malanga fakaʻeiki kuo tau ʻinasi ai he ʻaho ko eni, pea mo hono uki kitautolu ke tau fili ke vave. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e taimi ʻe fai ai ʻa e fononga ʻi māmani ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e taʻu eni ʻe taha mālō ʻetau fononga pea mo e penitēmiki, ako ai ʻetau moʻui, ke tau toe ofi ki he ʻOtua, fai ai ʻetau lotu mo ʻetau fakalaulauloto, fai ai ʻetau tauhi ki he ʻOtua ʻi he tui pea mo e falala kiate ia he meʻa kotoa pē. Pea ko ia fakamālō lahi atu ʻIkuvalu ʻi he teu ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, pehē foki ki ho uaifi, Uineti, ʻi he tokoni pea mo e poupou ki he tangataʻeiki sētuata mālōlō, pea fakakakato ʻa e malanga. Mau ʻinasi he kelesi pea mo e tāpuaki, mālō e lotu, mālō e fakalotolahi, pea mālō e maʻu koloa lelei ke fai ʻaki homau fakaivia, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e māhina ko eni mo e fakatuʻamelie ki he māhina foʻou. Pehē fakamālō ki he tangataʻeiki sētuata, pehē ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi, mo kimoutolu kotoa pē kuo tau kau fakataha ʻi he fakaʻosinga ʻo e Sāpate pea mo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange ke kei hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo takaua mo kimoutolu, fai hotau tauhi pea tataki kitautolu ʻi he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, fai ai ʻetau fononga pilikimi pea mo e ʻOtua mei taimi ki ʻitāniti. ʻOfa lahi atu. Tau hokohoko atu ai pē ʻetau ngaahi fatongia, ko e faingamālie ʻoku fai.